Pinapalabas. Inay-ay ni Lolita Tibagina, gapo iti trato ni Don Esteban ken kuana. Sana na ng rabi ket nagtarusen iti kwarto da. Di nameten na uray ni Esteban asimrek iti kwarto, gapo takayaten ti Don ti makisina iti pagturugan. Iti may sangal daw, sumagmamano aman nalon tinapan iti Villa, tapno agdawat iti tulong ni Don Esteban, ngem napaay lang dagitoy. Nakapungtot ni Don Esteban, idi saan da apumanaw, ket sinaplit na dagiti dagduma man nalon. Gaputasan mo na nagsubli dagiti sigod ababaw nen. Inawat ni Don Esteban ni Edita, ket daytoyen ti mga asikaso kadagiti kasapulan ni Lolita. Itagagayem, benggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! Amigo Esteban, saan na nasaya at napaspasa kita ni Sika ni Lolita? Tamangan, numaragreg, Jessica na. Tamangan no agbabawi lang ni Sika. Numaamuam na si kamet lagayam ti Padre, Jessica ni Lolita. Talagang amin na saan na mapunas iti panunot ni siyak ti dakas na atap. Ngam si aramidan ni siyak timbaga ni Sika. Urayan ni siyak nagpasngay ni Lolita, amigo. Kasta, amigo. Liklikan laengan ni siyak tagpungto. Husto ni Sika, amigo. Senyorita Lolita, adto yung titilimplak agatas. Nasaya at daytoy apara kada kayo iti sikog mo. Idi sumlatan di talamiseta. Amangan no di mo manin inuman, senyorita. Oh, awata mo to'y baso. Inumamon talapudot pa'y. Ala, apay akitaan naklaan, senyorita. Awata mo to'y baso. Anyat imbagak. Idi sumlatan di talamiseta. Kinunak. Ha? Sus apo, nagtadam ti ko silap nan. Nangagmo ti kinunak. Uwan. Uwan, senyorita. Ibatiklat tangarod kita. Inumamton. Nakabut-butang agko silap. Sus apo, kunaklano tumpaan na itayan. Anya, pinanawam? Katno kasla kumabil matidjar na itayan. Saan ang nauyong ni Lolita? Amok pa yan? Patyan na kilita. Nasingpat ni Lolita. Nagtawd iti pamilya anapimtas ti pakasarsaritaan na. Ano jak amok? Anya ti kinunam? Amok, day di pa pang ni Lolita manang Pedrita. Napaklan ababaero. Sugador kan manginom. Anya? Ay susapo. Agparbon ka iti kasta nga ibagbagam. Idita. Agpay sumat Amok, di may papan iti day di papang ni Lolita. Gaputa ijay idi nagtrabaho at taberna ti ayuyang na. Anya? Amok amin ti may papan iti day di Mr. Domingo nga ama ni Lolita, manang Pedrita. Baknang iti day jay, ngam naibos ti kinabaknang na, taado ngamin ti bisyo na. Idita. Nalawa iti ti San Nicuada iti asidag ti mismo a poblasyon ti San Gabriel. Ngam naibos, nga inlaklako na. Huston, di ka nagistorya. Noan niya man dagiti ammom. Di mon saritaon pay. Man na naumat nga rod ani Idita. Isu nga rod nga inanawak. Bayama, tanumamuan ni Senyorita Lolita dayta. Kat isunton ti mangibagakin ni Senyor Esteban apapanawin na. Jakla ammon. Kat no naasidag ni Edita ka ni Senyor. Agkapapilanda. Sa bagay. No siya klaamay sa, umdasan ti pananganawak ka ni Edita.
No aramidin lang tupay, makamuditan. Wan matkit di ah. Basta aramidak ti imbaga ni senyor at trabaho ni ti Villa. Awanan ti problema. Kastamot kumakan ka, Benito. Apaya kastoy. Kasla nagdagsen launay ti tiyan ko. Idinto taagli maabulan payla to'y sikog ko. Rumbang ko marumarak tagpaangin ak ijahardin. Ngam, kasla mabannog ako na yan. Iso dito yaklatan asoteya. Pimanaw man ni Esteban adi man lang nagtagari kanyak. Manipod na aman na ama si Kugak. Di na ko ni kaskaso. Baliktad. Imbes nga iparikna na ti panang ipatag na kanyak. Tamaikakton iti anak. Hanggang saan? Dakas kit di ti atap na. Nagsam apanunutan. Saan ka nga iso ti ama to'y sikog ko? Saksik ti langit. Awan ti sabali a lalaki anang ipaayak iti amin ko. Nadi isulaang nga asawa. Awanan ti sabali. Diyos ko. Sigala ko man ti magtarabay kanyak. Kaniti anak ko. Sabay ko ma. Kasaluadan na kami akanayon. Di na kami kumabaybayan. Diyos ko. Ambok. Agsasaibak manen ni Senyorita Lolita di tabalkon. Nakadumog manen. Kat pasaray punasan na dagiti matana. Awan sa ti aldaw adyak makita akas tatilangana. Ang mga nudakas ti mapasamak kenkwana no kasta na laang. Makapadakas iti masikog ti kasta. Oh, Pedrita. Dakamat gaya man. Tangad-tangad manin ni Lolita di tabalkon. Apayaya. Masyanak kenkwana. Kanayon lang agsangit. Agsangsangit ka di manay? Wunbot, di mo madlaw? Ay kat, anya ngay nga rod no agsangit. Bayam lata, tairwar na ti dagansan iti barukong na. Madmadi no impenin na ti sakay, tinakam na. Saan nakadua ni Sika ni Benito, amigo? No, amigo. Ado ti obra ni Benito Yevilla. Sabagay. Narigat mo nagbayso, no kaduam na umay, agalag-lagsak dito taberna. Marugi ni Sika iti pasweldo. Saan laraday ta, amigo? Anya ba, amigo? Narigat no masobran ni siya ti mangipaay tinasaya at kinibinito. Sabagay. Gusto ni Sika, amigo. Nito tay tao na napalangwa. Aglablabas no maikan iti buntaway. Gusto ni Sika. Isu na narigat na sobrang napakitaan iti kinaimbag. Tadumtang to ti tiyempo na malabsan ni Isu ti agkalikagom. Si, amigo. Day dati liglikan ni siya. Oh, uminom ta. Ibusen ni data ti sanga botelya na vino. Si, amigo. Agragsak tayo ta. Tumangan ti rabi itay simangpet ni Senyor Esteban. Inyapon ko ni Istalyon. Ngam apay adipay la simrek di Tavilla ni Senyor.
Nagtugaw iti landok apalangka di ta hardin. Ket kasla naunag ti pampanunutan na. Saan mat anabartek ti kunag? Benito! Nadlaw nakayam. Senyor. Umasitag ni Nesika. Senyor. Agtugaw ni Sika. Uwan, senyor. Kasano? Ti kinapodno ni Sika nagsireserbe dito Villa Gabriel. Ne. Apayakas ta ti damagam, senyor. Sumbatan ni Sika ti damdamagan ni siya. Senyor. Pakay dayawak launa iti panagtalikyo kanya. Imbilang ko ti asyenda akatukad ti biyag ko. Uray pakatayak no agpay ti asyenda Gabriel. Nakasagana ak, senyor. Saan ang nakapapate ko ng mga ta, senyor? Hanggang day tatiyag paisaw. Kasano mat, ti kinapodno ni Sika, it is posami. Senyor? Kaya't namamuan ni siya ti podpodno Benito. Kasano, ti kinapodno ni Sika kini Lolita. Senyor, Sika ti ama ti Villa Gabriel, tas sikaket nga rod ti lalaki. Natural, ad-adda Sika ti isakit ko. Patsendak, senyor, taday tatiyag paiso. Bueno, agsarita kang tumanan, Benito. Yan ka maturugan. Uray Sika mat, senyor. Tengan ti rabi. Yan ka maturugan. Panawan ni Sika na siyak dito hardin. Uwan, senyor. Panawan kayo nga rodin dito, no di kay pa'y sumrag iti Villa. Nagrigat lakat asumkan kanyak ni turugan aya. Makaringsan ni Pedrita. Apay, di ka matagid da. Jak malat ituturugak. Si kakit dia tao. Anyat problema maya. Ningamin Senyor Esteban. Dapay la jardin. Anya? Nagadaw ti dinamdamag na kanyak itay. Talaga nagdwa-dwa kini Lolita. Di mo basta mapunas ti dakes nga atap na. Huwin nga rod. Kaasi ni Lolita no maakusaran adimat pudno ti mayakusar ken kuana. No matulungan tala kuma. Anya nga rod ti maaramidan ta dita. Dayta nga rod ti pampanunutek. Tanay, panunutam ka diyan na yung bagbakay. No agtultuloy ti dakas nga atap ni Senyor kini Lolita, ket agsinada, maapektaran lakit di ti trabaho ta. No agsinada, ket pumanaw ni Lolita dito Villa, mabalin nga ilakon to ni Senyor Esteban da itoy. Pagbingayan dan to siguro mat no anya ti rumbang abingayan da. Di kasanutan ton. Nagadayon tinadanon ti panunot mo, Benito. Masapula panunutan ta ti masakbayan, bakit? Sa bagay So akitain ta, no anya ti maramidan ta. Tapno din tumapasamak ti kas itimbaga. Ala, panunutan man na imbag. Tano siyak, awan la ti amok nga ibaga. Si Kamot. Parbangon pa'y lang, maturog tapay. At tuyon ti pamigatam, senyorita. Agyaman nag. Mangisagana kamatan iti agpaikan ka. Madamdama akton. Agigiddan kaminton kadama ng Pedrita. Edita, siyak ti kagiddan mo. Saan ang maiparbang, senyorita? Alakit din. Ang nalita. Senyor? Porque
Edita? Senyor, kayat ni Senyorita Lolita nga agsango kami nga agarmusar. Ngam tinuna, kada kaminto kadama ng Pedrita tiyang sasango. Hosto, Edita. Senyor, isaganaan kayo matin iti No. Ha? Saan pa'y nagarmosar ni siya? Asikasuan ni sika ni Lolita. Si Senyor. Senyorita, ibagam lang ang niya pa iti kasapulan. Awan. Sige. Panawan na kung dito komedor. Huh? Panawan na dito yan. Diyak kaya't abuyahan na. Sige nga, Rod, senyorita. Apayakas na iti kasasaan ko dito eh. Apayatratwen na iti kasto iti asawag. Anak ko. Aggarawan iti unag ti tiyan ko. Apayo kastoy. Kasla mapugsat ti angas ko. Talaga ka di akastoy tagsikog. Edita! Edita! Umay ka man! Anya ti kayat asawan ti mapaspasamak kini Lolita. Saan nga tan nga agsubli ti sigod apan ang dungon ni Don Esteban iti asawa na. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre!